Dreamliner. The Dreamliner stands glowing under rising summer light. Fresh reflections sliding across its smooth silver frame. And the captain approaches with calm, determined focus, feeling the engines waiting for their first warm breath. As the runway greets Michal Šafařík with quiet admiration. Ndege ikinga mbele ya Hungary kwa uzuri wa ajabu, mwanga wa alfajiri ukigusa kila sehemu kwa upole mkubwa. Rubani akahisi moyo ukipanda juu kwa furaha ya kweli, akikaribia mlango kwa hatua thabiti na imara, na angekamkaribisha kwa utulivu wa kipekee. The Boeing 787 rolls forward with gentle, confident motion, a wing stretching like a creature eager to rise above the world. And the engines hum a deep, soothing melody of trust, each vibration promising freedom beyond distant horizons, while the captain smiles at his loyal airborne companion. Mlio wa injini ukatoa pumzi ya faraja ya kupendeza, mawingu yakisubiri juu kama bahari ya ndoto tulivu. Rubani akahisi uzito ukipotea taratibu kabisa, akipaa juu ya upepo wa asubuhi kwa amani, na safari ikaanza kwa utukufu mpya wa anga. The climb lifts the aircraft into glowing golden layers, sunlight painting drifting rivers across the endless sky. And the cockpit becomes a peaceful floating sanctuary, every instrument guiding the path with perfect clarity, as the Dreamliner glides through silent, drifting heavens. Mawimbi ya mwanga yakapenya kupitia dirisha la mbele, anga ikipanuka kama bustani ya utulivu wa milele. Rubani akahisi moyo ukitulia kwa nguvu ya ajabu, akipitia upeo wa mawingu kwa uzuri wa kipekee, na ndege ikawa kama makazi ya pili ya kweli. The engines whisper a warm, steady rhythm of devotion, each sound reminding the captain of countless journeys shared. And the sky opens like a welcoming, boundless kingdom, holding him gently in its bright, endless embrace, as the Dreamliner carries its master with serene pride. Kila hatua ya kupaa ikaleta mwanga mpya wa furaha, mawingu yakisogea chini kama pazia la ndoto nzuri. Rubani akahisi dunia ikipotea mbali kabisa, akibaki na anga kama rafiki wa karibu wa moyo, na upepo ukiongoza safari mbele kwa utulivu. The horizon glows with soft drifting colors of dawn, the aircraft floating like a guardian of peaceful skies. And the captain breathes deeply with heartfelt gratitude, knowing the heavens will always feel like home to him, as the final echo honors Michal Šafařík once more.